See Mary, see Jesus. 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 Hello viewers, if una check una go know say so many matter just dey trend for social media this time. But the one wey just dey pain me na the sex video tape of that 10-year-old girl wey dey for Chrisland School, wey dey for Lagos. Na im just dey pain me. Because e just dey pain me because that small girl fit be my daughter or even my neighbor pikin. Na im make the thing just dey pain me. You know say since that thing happen, the mother just dey cry, because if you look for my video now, you go see say I put the picture of the girl and the mama follow body. The mama of this girl just dey cry since this thing dey happen, say dey call on government, dey call on well-meaning Nigeria, say make dem help am. Say Chrisland School wan do injustice, say him daughter na victim of circumstance. Say the girl na virgin wey never sabi anything. Say na gang rape, na im dey gang rape him daughter. So this woman don cry say, me I come dey confused because video wey we dey see for online dey show say no be na the girl mama sef na im rape the boys, no be say na the boys rape am. But as mama dey cry, dey, you know, dey lament say na drug dem drug the girl, you no know wetin im dey do. Say the girl never know anything, na small girl fa. Na the thing make me I come confuse. So as I confuse, I come say, ah, I no go leave this matter like this. So now I come enter investigation. My investigation come reveal thing wey be say if you see am, you go shock. In fact, make I no talk too much until you watch the video. After that video, we go talk. You know your auntie is just there, so I go just expose you, my friend. Like, shut up. What the fuck you doing now? Should I tell you, auntie, this girl has slept with so many boys. Like, what the fuck? This girl has slept with so many boys. You see the video wey you just watch now, na for Instagram. Na I go download that video. That thing na conversation wey this 10-year-old girl wey her name na Julie Anke, na the name of this girl. Conversation wey im bin get with her friend 1 year ago. E don reach 1 year wey dem do that conversation. And wey be say as the girl dey 10 years now, 1 year ago na 9 years wey the girl be, na im she and her friend dey chat, video chat. This 10-year-old girl come dey tell the friend say im go report am give her auntie. Say and the auntie never know say that her friend, all the whole boys wey dey for their school, for their class don sleep with am. Say im go report give her auntie. Say oh, na bad girl wey that her friend be, all the boys wey dey for school don sleep with her. Na im the girl come dey tell am say make im shut up. Say which kind thing be that? Dem come dey laugh. Just imagine, a year ago, when the girl was just 9 years old, you don dey have that kind of interaction with a friend. Say boy dey sleep with them. This thing come pain me. And no be the only thing wey I discover for social media be that o. Even the girl social Instagram handle name, title, na bad girl. I no fit pronounce am. FUCK. Make you just check am. Na the thing wey the girl dey answer for social media. E get so many video wey I no wan expose because the thing dey touch me. Say this girl na small girl. E fit be my daughter, like I said. Na make I no wan expose so many videos wey I don get access to. You go see how this girl go dey dance seductively, dey dance erotic dance. You know, small girl like that. So now this thing come make me dey reason say the mother now dey claim say the school dey hide something. Say im carry the daughter hand over to the school management. Say na beg dem beg am to release im daughter, make e follow dem go that world school competition for Dubai. Say im come pity the school, release im daughter, carry am hand over dem. Say they carry the daughter go there only for them to come back. When they reach there, they come overlook the children. Things come happen. They come gang rape im daughter. Now the same school now don suspend im daughter. Say the woman dey talk say Chrisland School management don carry im daughter go do pregnancy test. They no tell am. Say if no be say im friend dey see the videos leak for social media, come dey tell her wey be the mama say, "You don dey see wetin I dey see so?" Na so the woman take know. The mama dey claim say na so im take know. Then na im come go the school, go dey say, "Ah, wetin dey happen? My daughter wey I carry give una, wetin I come dey hear be this?" So on top of that, she wey be snail wey dem match for ground, say she never vex. Na the person wey come match the snail come dey vex, say the water of the snail touch am for leg. Na im dey come suspend the daughter. Carry am go pregnancy test, they no tell am. Even the matter when they say the first time wey the matter leak, the school management call am, invite am come school, come tell am say im daughter been engage in kissing with one boy. the daughter kiss the boy, the boy kiss the daughter for Dubai. But say they dey on top of the matter, sha. Say they don discipline both the daughter and the boy. Wetin they tell am be that. Until matter come dey trend for social media. Now the girl mama dey claim say, as e ask the school, they say na COVID-19 test na im they carry the girl go do. She come dey ask say which kind COVID-19 test be that wey be say whether dem dey use urine and blood sample dey do COVID-19 test. But my own position now be say whether carry rope put for goat or carry goat put for rope na the same thing. My own matter be say that girl mama no try. Julie Anke mama, because na the girl name Julie Anke, the mama no try at all. And this is an eye opener now to parents out there. God don bless you, give you small change, life dey go on for you. You think say the thing wey you go do na to over pamper your children, to buy phone give them when they do tender. So many things dey go on for that phone wey be say those children are not supposed to view or to dey watch. Now, if you ask me now, I go say instead of this woman to dey make noise, dey cry, dey point accusing finger here and there, say that woman supposed to bury her face for shame. Wetin my position be that, because he no train the daughter well, he no train am well at all. Because this girl, if you see the kind dance and wey this girl dey tell you now, don na person wey get over 6,000 followers for Instagram, you know. And all these things dey happen, the mama no fit check, e no observe, the father dey, nobody observe this thing. So na warning to every parents out there, make you dey put eye where their children dey. And make you no dey over spoil them, dey pamper them, you know, because na im cause this thing, na im lead this girl now to where we dey. So viewers, I no know wetin be your own view for this thing, but I go like make you put whatever dey your mind, make you put am for comment section. Please, I dey beg you, like this video, share it, subscribe to my YouTube channel. My YouTube channel remain Pepsi Channel, P to the P to the S to the Y, Pepsi Channel. Until I come your way next time, God bless you.